Ар ӵоже шаерысьтымы эмчиос улосчиосмылы висемзы сярысь ог 600 сюрс пала таӵе кагазъёс гожъяло. Шуг-секытъёсын пумисько ваньзы. Висисьёс черодъёсын сыло, эмчиос но ужинты сётӥсьёс вылэ отчётъёс вуо. Эскерон-чакланъёссы уг быро мерлыко страхованиысь ӧнерчиослэн но. Али, конечно, секыт соос, ведь каждый предприятиын соку больничной листокъёс. Ми дорамы только расходэз гинэ вуэ отчёт сётыкузы, а сам листоксэ ми асьлэсьтыз ум адӟиське, только если проверять потоно ке. А ведь не каждая организация сразу шедёз, может, кытын ке неправильно лэсьто. Но туэысен капчигес луоз. Пӧсьтолэзьысен шаерысьтымы эмъюртъёсын висем сярысь электронной шуиськись кагазъёс лэсьтыны кутскозы. Гужем та проектъя куинь эмъюрт ужалоз. Со клиникая нырысетӥ элькун эмъюрт, Ижкарысь кыкетӥ но укмысэтӥ кар эмъюртъёс. Татысь эмчиос электрон амалъёслы дышетэмын ини. То есть, если вот эта запись прошлый век, да, то есть сейчас у нас все записи делают в печатном варианте. И а с больничным не получится так, что тоже придётся дублировать? Нет, с больничным не получится. Это определённый проект, который сейчас формируется, электронные подписи, и документы будут полностью в электронном виде сразу отправляться в фонд. Аслэсьтыз разделзэ врач заполнить кароз. Ужась адямилы со сётоз ини, вместо электронного листка со сётоз талон гинэ номереныз. Со номер талонзэ со адями уж интыяз нуыны кулэ. Предприятиез тоже со номерезъя и СНИЛСэзъя адямилэсь шедьтозы, опять же, фондлэн электронной системаысьтыз со листокез электронноез. Мерлыко страхования фонд больничнойёслэсь усьтӥськемзэ но пытсаськемзэ но чаклалоз. Ваньмыз компьютер пыр лэсьтӥськоз. Таӵе воштӥськонъёс бере висисьёслы кагазъёсын бызьылоно уз луы. Документъёсты ыштон-суран пожанъёс но шергес пумиськылозы. Программаен ужаны кутскон понна эмчиослы электрон кинюртэмъёс лэсьтыны кылиз на. Одӥгез 1500 манет сылэ. Коньдон асьсэлы эмъюртъёслы утчано луоз. Ижкарысь кыкетӥ эмъюртын, кылсярысь, 50 пала эмчиос. Со сяна 150 пала мукет ужасьёс на. Нырысь проверить карозы асьме ужасьёс вылын. Медаз луэ янгышъёс шуыса, ми учком сначала, кызьы ортчоз милям уж дурамы. Собере кыштырен ми потом уже, кин ужа мукет предприятиосын ини уже. Таӵе эскерон ужъёс сӥзьылозь кыстӥськозы. Нырысетӥ коньывуонысен электронной больничнойёсты сётъяны кутскозы ни вань висисьёслы. Анастасия Тутаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.